Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep nammineerluni misissortalernissaq annertusarneqassasoq ippassaq oqaatigereeraalu. Coronavirusimut tunillatsissimanermut nammineq misissuissutinik, tassa kviktestinik, pisiniartut tulleriiaaginnavipput. Illoqatima ila peqqippallaannginnami taava silamut utaqqerujussuarusunnginnami, misiliiniartarput nammineq testerluta. Inuugujoq, kingumut coronavirus matumani sammingaatsiassavarput, qulequtarisarpullu aallakaatitsinitta naalluinnarnerani takusaqarfigissallutigu. Pingasunngornermi januaarip tallimaanni Qanorooq isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillatsittut suli tassa amerliartuinnavipput. Ullumi ataatsip ingerlanerani tunillatsittut nutaat 270 paasineqarput. Taamaalilluni nunatsinni coronartut maanna 912-iulerput. Taakkualu agguataarnerisi takutippaat tunillatsissimasut nunatta iluani siaruangaatsiarsimasut. Nunatsinnilu innuttaasut amerlasuut tunillatsinnissaat naatsorsuutigineqalertoq nunatsinni nakorsaanerup ippassaq oqaatigaa. Nuuk nunatsinni suli tuniluuffiunerpaavoq, ullullu ataatsip ingerlanerinnaani tunillatsissimasut nutaat 197 paasineqarput. Coronavirusip allannguutaata tuniluutianerusup omikronip nunatsinni tuniluunnerani amerlasuut tunillatsinnissaat naatsorsuutigineqartoq nunatsinni nakorsaanerup ippassaq marlunngornermi oqaatigaa. Smitten vil fortsætte. Tuniluuttoqaannassaaq Kalaallit Nunaannilu innuttaasut ilarparujussui piffissami aggersumi tunillatsinnissaat siulittuutigaarput. Tamanna pinngitsoortissinnaanavianngilarput, kisianni suliniutit assigiinngitsut atorlugit piffissap sivisunerusup ingerlanerani pinissaa sulissutigissallutigu. Nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit kisitsisit nutaat takutippaat Ilulissani coronartut nutaat 35 paasineqarsimasut. Maniitsumilu 14 tunillatsissimasut aamma nalunaarsorneqarlutik. Pituffimmi coronavirusi aamma tuniluuppoq, qulillu tunillatsissimasut nutaat nalunaarsorneqarput. Sisimiuni coronartut aamma amerleqqipput, arfineq-marluk nutaat paasineqarmata. Naak inuppassuit tunillatsinnissaat naatsorsuutigineqalereeraluartoq sukkasoorujussuarmik tunillaassuuttoqannginnissaa sulissutigineqartariaqartoq Henrik L. Hansen nassuiaavoq. For selvom der er færre, der bliver syge, Naak ikinnerusut napparsimalertaraluartut imaluunniit perusulertaraluartut ataatsikkut amerlasuut tunillatsissagaluarpata unammillernartumik inissisimalissaagaluarpugut. Peqqinnissaqarfik eqqarsaatigalugu kisianni Mútep oqarneratut aamma inuiaqatigiinni nalinginnaasumik ingerlasoqarnissaanut. Aasianni aamma Kangerlussuarmi coronartut nutaat marluk nalunaarsorneqarput. Narsami coronartoq ataaseq nutaaq nalunaarsorneqarpoq, Assinganillu aamma Uummannami ataaseq, Qaqortumilu aamma ataaseq nassaarineqarluni. Kort sagt, det er en udvikling, hvor vi må forvente, at der vil være rigtig mange steder i Grønland. Naasumik oqaatigalugu piffissap sivikitsup iluani Kalaallit Nunaanni sumiiffinni amerlasuuni tunillatsissimasoqalernissaa ineriartornerup takutippaa. Coronavirusip sumiiffinni amerliartuinnartuni tuniluutilernerani innuttaasut katersuunnernut aamma angerlarsimaffinni katersuunnernut peqataanaveersaassasut nunatsinni nakorsaaneqarfimmiit kaammattuutigaat. Coronartut sisamat napparsimavimmi maanna uningasut nunatsinni nakorsaaneqarfiup nittartagaani aamma allaaserineqarput Ilulissani ataaseq, Sisimiuni ataaseq, aamma imaluunniit Sisimiuni ataaseq, Nuummi marluk uninngallutik, Nuummiittoq ataaseq ajoraluartumik peruluttut uninngavianiippoq. Narsami peqqissaavimmi sulisut akornanni coronavirusimik tunillatsittoqareersorlu illoqarfimmi peqqissaavik matuneqarpoq. Taamaattumik pinassuartumik saaffiginnissutsit kisimik tiguarneqalerput. Peqqinnissaqarfimmi qullersat kujataani qitiusumik napparsimavimmi pisortat peqatigalugit qaqugu qanorlu annertutigisumik peqqissaaviup ammaqqinneqarsinnaaneranik nalilissapput. Misissuinerillu inernerisa siusinnerpaamik tallimanngornermi januaarip arfineq-aappaata ingerlanerani pissarsiarineqarsinnaanissaat naatsorsuutigineqarpoq. Narsami peqqinnissaqarfimmit pinassuartumik ikiortariaqalersut 66 12 11-mut, tassa 66 12 11-mut sianersinnaapput. Tasiilami angut 48-nik ukiulik toqungasoq ataasinngormat januaarip pingajuani nassaarineqareersorlu angutip inooqataa arnaq 41-nik ukiulik ulluni 28-ni tigummigallarneqartussanngortoq Kalaallit Nunaanni Politiit nalunaarutigaat. Arnaq toqutsisimasutut pasineqarpoq. Sermersuullu Eqqartuussisoqarfiani ippassaq sissartinneqarmat tigummigallarneqarnissaa eqqartuussivimmit akuerineqarpoq. Arnaq pisuutinneqarnerminut itigartitsinaniluunniit nassueruteqanngitsoq politiit allaaseraat. Pinerluttoqarsimatillugulu misissuisartut aamma toqusut timaannik misissuisartut Danmarkimiit ikiuukkiartussasut politiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Qaqortumi arnap periarfeerunneqartup Perstad Isaksenip kingullermik takuneqarneraniit qaammat ataaseq affarlu qaangiutilerput. Ulloq manna tikillugu nassaarineqanngilaq. Perstad Isaksen Narsami anaanaminut juulliseriartussaasimagaluarpoq. Artornaqaaq, timinnguataluunniit nassaarineqarsinnaaneranik suli neriuuteqarpunga, anaanaasoq oqarpoq. Perstad Isaksenip anaanani angajuni soralussanilu Narsami juullisioqatigissallugit pilersaaruteqarsimagaluarpoq. Qamuuna annernaqaaq ukiorpassuarni juullisioqatiginikuunngilara, juullisioqatigileraluaratsigu. Anaanaasummi Perstad Isaksen qaammatit sisamat matuma siorna kingullermik takusimavaa. Kipilivikkama tikeraarumanngiinnarmat weekenditerfigivara aggustus naalermat. Anaanaasoq panimmi nukarliup nassaarineqarnissaanik suli neriuuteqaraluarpoq. Neriuutigeqaara nassaarineqarnissaa assut, neriuutigivara timinngualiini. Ajutoorsimagaluarpalluunniit timinngualiini nassaarinissaa kissaatigigaluaqaaq. Perstad Isaksen kingullermik novembarip 22-ani Kommune Kujalliup allaffeqarfiata silataani unnukkullu Brugseneerap eqqaani takuneqarsimasoq Qaqortumi politiit isumaqarput. Politiit qatserisartut Issittumilu sakkutooqarfiup qulimiguulia Sea Hawk atorlugu novembarip 29-ani ujaasinersuaqaraluarpoq iluatsinngitsumik. Novembarip 30-ani nammineq kajumissutsiminnik ujaaseqataarusuttut aamma ujaasigaluarput iluatsinngitsumik. Illoqarfimmi eqqumiiginarseqqagami taamatut tammartoqartarnera akilikiginarami. Perstad Isaksenip ujaarineqarnerata nalaani ajunngitsoq nassaarineqarsimasoq arlaleriarluni Inuit Attaveqatigiittarfiat Facebook aqqutigalugu siammarterisoqartarpoq. Tamannalu pillugu Qaqortumi politiit pisortarigallagaat decembarip 16-ianni ilaatigut ima oqarpoq. Inuit kajumissaasarput piumaffigisinnaavarput taamatut eqqunngitsunik, nalunngikkuni eqqunngitsuusoq, taamatut siaruartereqqunagit. Pissutigalugu aamma Perstad ulloq manna tikillugu nassaarineqarnikuunngimmat aamma soorunami aamma ilaquttaqarpoq, nalunngisaneqarluni kammalaateqarluni aamma taakku soorunami aamma taakku eqqarsaatigisariaqaramik. Anaanaasoq aamma taamak isumaqarpoq. Nuanniittoqaaq taamatut paasisaqarnatik oqallitsi. Anaanaalluni tupannartukuluuvoq. Qamuuna aniallannartukulukuluuvoq. Qanormi pisoqarsimasinnaanersoq anaanaasup eqqoriarsinnaannginnerarpaa. Uanga eqqarsaatigisinnaanngilara qanoq ilisimasinnaanerat. Eqqarsalertarpunga ilaanni immaqa aallarissaavoq. Immaqa immamut nakkarpoq soorlu tamakku. Perstad Isaksen pillugu paasissutissaateqartut pisumulluunniit atatillugu ilisimasaqartut Kalaallit Nunaanni Politiit attavigerusuppaat. Ilisimasaqaruit oqarasuaamut 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianersinnaavutit. Coronavirusimik tunillatsittut aatsaat taama amerlatigisut Frankrigimi Tuluit Nunaanni Australiamilu marlunngornermi paasineqarput. Tunillatsittut taama amerlatiginerannut pissutaanerpaavoq coronapallannguutaa Omicron, nutaarsiassaqartitsivik AFP taama allaaserisaqarpoq. Tuluit Nunaanni inuit 200.000 sinneqartut ullup ataatsip ingerlanerani tunillatsittut siullermeerluni nalunaarsorneqarput. Australiami 500.000-ingajaat tunillatsittut, Frankrigimi inuit 270.000 sinnerlugit ullup ataatsip ingerlanerani tunillatsipput. Amerikami aamma ullup unnuallu ingerlanerinnaani tunillatsittut 1.080.211 paasineqarput. Aatsaallu taama amerlatigisut ullup ataatsip ingerlanerani nunarsuaq tamaat eqqarsaatigalugu nalunaarsorneqarlutik. Coronalli allannguutaanik Omicronimik nunarsuarmi tamani tunillatsissimasut napparsimavinnut unitsinneqartartut ikinnerupput, aamma taassuminnga toqquteqartut ikinnerullutik. Taamaattumillu coronap allannguutaata sakkukinnerusumik napparsimalissutaasinnaanera arlalinnit neriuutigineqarpoq. Italiami Romimi coronavirusimut misissortinniarlutik biilinik utaqqisut hunnorujulikkaat tunuleriiaapput. Misissortittarfiup aqutsisuata oqarnera naapertorlugu ullormut 400 missaanniittut maani misissorneqartaraluarput, tunillatsittulli amerliartornerini ullormut 1000 sinnerlugit misissortittalersimallutik. Misissortikkusuttullumi utaqqingaatsiaannaratik misissortinnissamut inniminniiniartarnerat erloqinarpoq. Fania Lutete misissortinniarluni nalunaaquttat akunneri tallimat missaanni utaqqivoq. Naammagittartariaqarsimaqalunilu oqaluttuarpoq. Sto in fila dalle 9:30. Non ce la faccio più. Ullaalli 10 qeqqa maani utaqqilerpunga, kiisa qasuvunga. Misissortinnissamulluunniit inniminniiniarnerinnaq erloqinartorujussuuvoq. Ulikkaaqangaarmata inniminniinissamut ullut marluk utaqqivunga. Inissatuarlu Romip illoqarfiata qiterpasissuaniinnani avataatungaaniippoq. Tassa nunarsuarput tamakkerlugu coronavirusimut misissortikkiartortut imaaginnavipput. Nuummimi misissortikkusullutik utaqqisut ikigineqarsinnaanngillat. Maanna misissortikkiartortuinnaanngitsut coronavirusimulli tunillatsissimanermut nammineq misissuissutinik, tassa kviktestinik imaluunniit antigentestinik pisiniartut tulleriiaaginnalivipput. Tamanna pivoq Naalakkersuisut siulittaasuata Múte Bourup Egedep nammineerluni misissortalernissaq annertusarneqassasoq ippassaq oqaatigereeraalu. Allaat misissuutinik tuniniaasut ilaanni tuniniagaat erngerlutik ullaap tungaani nungupput. Kviktestiuteqarpisi? Ja. Sisamat. Pisiniat ilaat ajornaquteqanngitsumik imminut misissorniassagami atortussaminik pisiniarpoq. Angalasussaagama, Kangerlussuakkoorlu Maniitsumukartussaagama aqagu. Taava timmisartortussaallugulu taava eqqissisimaarnerusumik misilinniartarlunga. Uku nammineerluni misissuissutit Matasimi nioqqutigineqartut ippassaq tikisinneqartut 1400-usut aaku nungutai. Jeg kan godt se, at det er rigtig, rigtig stærkt. Fra i går, vi har lige Pilerngunneqartorujussuupput. Ippassaq 1400-nik tikittoorpugut, akunnerillu arfinillit ingerlanerini 1000-it tunivagut. Ippassaq sinnigut 400 nungulluinnalerput. Pisiniat ilaat nunguusaanngitsiarluni iluatsitsilluni misissuissutinik angumersivoq. Illoqatima ila peqqippallaannginnami taava silami utaqqerujussuarusunnginnami misiliiniartorpoq nammineq testerluta. Coronarnerluni paasiarusullugu nammineq misissornissamik ilaqutariit aalajangerput. Aatsaallu misililerpaat. Paasipallakkusunnarami aamma utaqqisneq sivisusarnermik akisuutissinissaq. Matasimiinnitsinni misissuutinik pisiniartut imaaginnavipput. Jeg kan godt se måske 50 styk tilbage. Takusinnaasakka immaqa 50-it sinnerupput. Inuit ilaat qulikkaarlugit pisisaramik. Misissuissutillumi piffissap sivikitsup ingerlanerani nunguinnaqaat. Jeg har kun to tilbage. Den der sidste. Marluinnanngorput. Tassa nungutai. En coronatest. Nummer qaverlaq. Pisiniallu ilanngui nunguussaagamik aneqqiinnartariaqarput. Det er rigtig ærgerligt, synes jeg. Fordi jeg tror, der er sådan en ekstrem Misissuisarfiliartariaqarpunga utaqqisullu akornanniittariaqarlunga. Uggorigaluaqaara tassami tunuleriaanni aamma tuniluuttoqariaannaavoq. Qanormi iliussavit? Nå, men jeg tager op til testcenter, det bliver jeg nødt til. Misissuisarfiliartariaqarpunga utaqqisullu akornanniittariaqarlunga. Uggorigaluaqaara tassami tunuleriaanni aamma tuniluuttoqariaannaavoq. Nammineerlunilu misissuutit pisortat misissuutaanniit PCR-imik taaneqartartunit allaanerupput. Atuuffigisinnaasaalu aamma assigiinngissuteqarlutik. Assersuutigalugu angalaniartilluni nammineq misissuutip inernera atorneqarsinnaanngilaq, PCR-imilli misissortissimasariaqarpoq. Nammineerluni misissuutit niuertarfimmi Matasimi sapaatip akunnerata tulliani tunisaaqqilissasut ilisimatitsissutigineqarpoq. Brugsenini sineriammi illoqarfinni arfineq-pingasuusuni pisiniarfinni nammineerluni misissuutinik tuniniaassanik nassiussuisoqaleruttortoq KNP-miit, tassa Kalaallit Nunaanni Brugsenip Qullersaqarfianiit ilisimatitsissutigaat. Pisiffimmilu aamma misissuutinik tuniniaassalernissartik sapaatip akunnerata tulliani aallartissasoq ilisimatitsissutigalugu. Tamakkuupput ullumikkut takutikkusutagut. Eqqaasitsissutigissavarput aqagu kunngit pingasut ulluanni Qanorooq ualikkut immiuteriigaq unnukkut nalunaaqutaq arfineq-marlunut aallakaatinneqassammat. Qujavugut isiginnaartoriatsigit, unnussiorluaritsi.